Djasabra i djadumingu awor, 30 ku 31 di mart, Maduren ku Reels Bank tin otro auto show, e bia aki na Sambil. I nos ta huntu ku Natalie Koeiman, representante di benta akinan na Crown Automotive, ku ta bai splika nos kiko nos tin. Natalie, ki nos tin p'e aña aki? Bon bini kinan Valeska i tambe un saludo kordial na tur nos televidentenan. E aña aki manera semper nos tin kos hopi kos bon na Crown Automotives i vooral ku Crown Automotives ta e numero un riba Kòrsou awor aki. Ke men manera hopi lo sa kaba nos a sali den enkuesta numero un riba Kòrsou. Korekto. Bo ban ban p'e outonan. Kiko bo santi en spesial e aña aki durante di e auto show? Durante di e auto show por spera hopi. Nos tin modelnan nobo kaminda ku nos lo mustra nos klientela i pueblo en general di nos modelnan. Tambe nos lo tin prijsnan espektakular. Ke men lo tambe tin bon ofertanan ku e klientenan por probechá di dje. I manera semper serka nos nan ta haña sinku aña di garantia ora nan kumpra e outo. Ke men serka nos aki Bo ta bin service bo auto tambe na un garashi profesional, pasobra tur nos mecanico, nos hendenan ta profesional, bo sa cu bo auto ta den bon man. Y tambe di mes cumprando un Hyundai, bo ta cumpra calidad, pasobra cada un dje autonan aki ta un. Si un hende bin na nos show, bo por tira un bista y bo mes por cay sinta den e auto, bo por weta e material cu cu kico e ta traha, kimen bo solo mira. Kon bunita e autonan ta i ki kalidat nan tin? Kua di Hyundai bosan lo bai show durante di auto show? Ok, durante e auto show nos ta bai tin sigur e Hyundai Creta ku ta esun para aki trasnan ku bosan por tira bista riba dje. Nos lo bai ku nos Hyundai Accent, nos lo bai ku nos Hyundai Hopi bendí, no? E Hyundai Accent. E Hyundai Accent ta auto hopi bendí. E ta hopi ekipá, e Hyundai GLS e ta bini Totalmente ekipá ku su bluetooth, ku su airbag, e ta un outo ègt mek rim, e klientenan ta totalmente satisfecho ku e Hyundai Accent. Mi a tuma nota di un Hyundai ku a hala mi atenshon, esun i 30. Ta un nobo ku bosan tin awor aki? Ate aki, esaki ta esun modèl nobo ku nos tin awor aki, totalmente kambiá, un modèl masha masha bunita i gustá. E klientenan ku tin e Hyundai i 30, nan ta kore un outo gewoon apart, speshal. Interesante. I sinku aña garantia òf 100.000 kilometer? 5 aña di garantia òf 100.000 kilometer. Kibè nos klientenan ta disfrutá di esei. Nan por kore trankil, nan sa ku nan outo ta den bon man i e garantia t'ei. Kiko e hende mester presentá kuné djasabra òf djadumingu awor durante di e auto show na Sambil i ku nan por haña sa ku nan fiansa por wòrdu aprobá? Masha masha fásil. E kliente ta bini ku su último dos salarisslip, un ID. Si e ta kliente ya kaba di MCB, e no tin mester bini ku su statement, pasobra MCB tin esei registrá kaba. E por bini tambe ku un karta di trabou. Eseinan ta e partinan mas importante ku e persona tin ku bin kuné. I manera boso sa, MCB ta yuda un bes i hopi lihé boso ta e kliente lo haña un kontesta. Tin un kos ku a hala mi atenshon di outonan últimamente i vooral Hyundai ta bin kuné hopi ta e parti panorama. Korekto. Hopi di boso outo tin esei. E ta hopi pidí? Nos tin algun outo speshal ku nos ta bestel ku esei. E ta e ta hopi gustá, pero tambe tin personanan ku ta preferá nan dak gewoon será. Ke men ta dependé e gusto di kada un. Ke men nos tin klientenan tambe ku ta bisa bo, mi ke tal outo ku e panorama view, pero e por bestel si e no t'ei awor aki den Ai, sí, voorraad. Tambe ke men si mi wak un kos ku mi ta bisa, ei no, ami ta ke di mi ku panorama view, tambe boso por hasi. Sigur, sigur. Mi por Tambe bestel por. temporada, no, mi ke tal kolor stoel, tambe boso por Tambe hasi. por. Ke men seka nos ta Tur posibilidat. fleksibel, tur posibilidat tin. Ok, great. Danki Natalie, mi ke men awor aki hasi un yamada na nos hendenan pa bin auto show djasabra i djadomingo awor. Ok, mi kier a invita boso tur pueblo en general pa pasa na nos serka nos, na nos booth den Sambil i tambe mi ke rekomendá boso kumpra konsiente i kumpra sabí. Wak un outo ku bosan gusta i wak e kalidat i wak e servisio ku ta bin patras huntu kuné. I mi ta invitá bosan tur pa pasa libremente, pasa un dia gezellig i bin wak e outonan serka nos na Sambil.